I should have bought bread, but I didn't know we needed it. I should have saved money for years. What? በcould have, በshould have እና በwould have ከዛ በኋላ past participle ተጨምሮ በሚሰሩ አረፍተ ነገሮች ጥያቄ አለባችሁ ችግር አለባችሁ እንዴት እንደሆነ ግራ ይገባችኋል ምንም ችግር የለም ዛሬ በሚገርም ሁኔታ አብራርቼ በቪዲዮ አቅርቤላችኋለሁ welcome to Tatti Tube so ቀደም እንዳልኳችሁ አሁን ዛሬ በሚገርም ሁኔታ ስለ could have ስለ should have እና ስለ would have በጣም በቀላል ሁኔታ በምሳሌዎች በማስረዳት ከዚህ በኋላ ችግር እንዳይኖርባችሁ በእነኚህ ነገሮች ላይ ርዕሶች ላይ ማለት ነው እንዳይኖርባችሁ በመሞከር ጥሩ ቪዲዮ ሰርቼላችኋለሁ ተከታተሉኝ ሁሉ ሰላም ነው ወይ እንዴት ናችሁ አማን ነው ወይ በእኔ በኩል እግዚአብሔር ይመስገን ሁሉ ሰላም ነው እንጀምር እሺ ትምህርታችን so እዚህ ጋር ስክሪን ሼር አድርግላችኋለሁ okay so ይኸውላችሁ እንደምታዩት እዚህ ጋር ስለ could have should have እና would have እነኚህ ሶስቱ እንትኖች በጣም ኢምፖርታንት ናቸው በእንግሊዝኛ ቋንቋ ላይ እንደዚህ ማድረግ ነበረብኝ እንደዚህ ማድረግ እችል ነበር እንደዚህ አረግ ነበር እንዲህ ቢሆን ኖሮ so እንዳለ ፓስት ናቸው ምንድነው ሐላፊ ጊዜ ናቸው በስድስት ሁኔታ አቅርቤላችኋለሁ እንዴት እንደሆነ ማለት ነው እንደምታዩት እዚህ ጋር የመጀመሪያው could have plus past participle ምንን ያሳያል could have plus past participle የverb past participle ለምሳሌ buy ከሆነ past participle ምንድነው bought ነው አይደል buy bought ስለሆነ እንደዚህ አይነት ነገር አውርተናል so ለምሳሌ እዚህ ጋር አንድ ምሳሌ ልስጣችሁ past participle ለምሳሌ buy buy ከዛ ምን ይሆናል past participle bought b-o-u-g-h-t ሌላ ደግሞ ምሳሌ ለምሳሌ take past participle ምን ይሆናል took past ነው ከዛ በኋላ past participle ምን ይሆናል taken እነኚህ ናቸው past participle ማለት የtake taken እነኚህ ሶስት አይነት አሰራሮች በጣም በጥሩ ሁኔታ ጉግል ላይ ታገኙዋቸዋላችሁ ቨርቦች ሶስት ነገሮች አላቸው ብዙ ጊዜ ስለነኚህ ነገር ተናግሬያለሁ በፊት ትምህርቶች ላይ ባይ ሲሆን past bought ነው past participle bought ነው take ሲሆን irregular verboች አሉ የሚቀየሩ regular እና irregular verb ብላችሁ ግቡ ብዙ ናቸው ያው ቨርቦች በጣም ብዙ ስለሆኑ የtake took ይሆናል past participle taken ይሆናል ስለዚህ የbought ምን ይሆናል past participle የbuy bought ይሆናል ስለዚህ could have should have እና would have ስንጠቀም please ሁሌ past participle ሶስተኛውን የቨርቡን ሶስተኛውን ነው የምንጠቀመው ሶስተኛውን ግንድ past ሳይሆን past participle እሺ could have ካልን በኋላ past participle ነው የምንጠቀመው should have ካልን በኋላ past participle ነው የምንጠቀመው would have ካልን በኋላ past participle ነው የምንጠቀመው አያችሁት የbuy bought ነው የtake took taken ነው ይቀጥላል ብዙ አሉ የጎ ለምሳሌ went ነው አንድ ብጨምርላችሁ የጎ ምንድነው ይቅርታ እዚህ ጋር በእንትን ስለሆነ አስተካክሏለሁ የጎ went ይሆናል እንትኑ ፓስቱ ከዛ past participle gone ይሆናል you see የጎ went gone ይሆናል past participle gone ይሆናል ብዙ ናቸው ስለዚህ ሁሌ ማየት ያለባችሁ could have ከተጠቀምን should have ከተጠቀምን would have ከተጠቀምን በኋላ ምንጠቀመው ሶስተኛው verb ሁሌ past participle ነው የverbu past participle በምሳሌ ስለምናየው ምንም አትጨነቁ so እሺ could have ምንድነው should have ምንድነው would have ምንድነው የሚለያቸው ምንድነው በጣም ጥሩ ጥያቄ could have ከሆነ past possibility ማለት ነው past possibility ማለት ምንድነው ያለፈ መሆን የሚችል የነበረ ግን ያልሆነ ሁሌ በደንብ ላስረዳችሁ could have should have እና would have ስንጠቀም ያልሆነ ነገር ነው እሺ መሆን የሚችል ወይ ያልሆነ ወይ መሆን የነበረበት ወይ ያልሆነ ወይ ላረገው ፈቃደኛ የምሆነው የነበረው ግን ያላረኩት ተረዳችሁኝ ሶስቱ እንደዚህ ናቸው ልዩነታቸውን አስረዳችኋለሁ ግን ሁሌ ሐላፊ ጊዜ ነው ኦኬ ስለዚህ past የcould
ከሆነ በፕሮናውኖች አሉ አይደል ለምሳሌ እኔ አንተ አንቺ he we you I ምናምን ያሉ ፕሮናውን ይመጣሉ አይደል ሁሉም ላይ could have should have እና would have ነው የምንጠቀመው he ስለሆነ would could have ምናምን has ምናምን አንልም እሺ ሁሉም ላይ ምክንያቱም could እና should would ሁሉንም ስለሚወስዱ ማለት ነው ስለዚህ could have ብለን ነው የምንጀምረው ከጀመርን could have መሆን የሚችል የነበረ ያላረኩት ነገር በምሳሌ አስረዳቸዋለሁ አሁን ለምሳሌ እዚህ ጋር ይወላችሁ could is one of the models ይቀጥልና ታዩ ወደ ምሳሌው ልምጣ I could have applied for the job but I didn't want to ማድረግ ይችል ነበር you see እዚህ ጋር I didn't want to apply ማድረግ ይችል ነበር አላረኩም ለስራው ምንድነው possibility አለ past possibility መሆን የሚችል ያላረኩት ነገር apply ነው verb apply ከዛ apply እንትኑ ምንድነው applied አይደለ የፓስቱ past participle applied ነው past participle applied ነው so ምን ተጠቀመች ልጅቷ I could have applied for the job but I didn't want to አልፈለኩም ማድረግ ግን ይችል ነበር possibility past possibility በጣም ገለጽኩት እሺ ስለ should have ደግሞ እንምጣ should have ከሆነ ደግሞ ምንድነው የሚሆነው past advice ወይ ደግሞ regret ምንድነው advice ነገር ምክር ያለፈ መሆን የነበረበት ያልሆነ ነገር ምክር እንደዚህ ማድረግ ነበረብሽ ነበረብኝ ወይ ደግሞ ጸጸት regret ጸጸት እንዲህ ማድረግ ነበረብኝ አላረኩትም ግን you know what I mean አላረኩትም በምሳሌ ነው እዚህ ጋር ለምሳሌ I should have studied for the test ለቴስቱ ለፈተናው ማጥናት ነበረብኝ ግን what happened I didn't study so maybe I didn't pass the exam ምናልባት አላለፍኩም ማለት ነው I don't know ወይ ደግሞ ሴንቴንሱ ላይ ምን እንደሚሆን አላውቅም so I didn't pass the exam because I didn't study but I should have studied you know I should have studied ምንድነው ቃሉ verb ማየት ያለባችሁ ሁሌ verb ነው study past ምንድነው studied past participle ምንድነው studied አንድ አይነት ነው ይሄ እነዚህ አይነት ነገር ማጥናት ትችላላችሁ ብዙ ናቸው studied you know ስለዚህ I should have studied you see እዚህ ጋር I should have studied for the test ግን ምን ሆነ አላጠናውም so I didn't pass the exam I didn't pass the test regret አለው እዚህ ጋር you know advice ቢሆን ኖሮ ደግሞ ምን ይሆን ነበር you should have studied for the test you know ማጥናት ነበረብሽ advice ይሆናል okay ወደ ሶስተኛው would have ደግሞ እንምጣ would have ምንድነው willingness ምንድነው ፈቃደኝነት you see ፈቃደኝነት የነበረ የድሮ ያልተደረገ ግን ፈቃደኝነት የነበረው would have ብለን past participle እንጠቀማለን ምሳሌ I would have been there but you didn't call me you know I would have been there but you didn't call me what happened I was not there because you didn't call me but if you did ደውለህልኝ ቢሆን ኖሮ I would have been there ኖር ነበረ እመጣ ነበረ እዛ እመጣ ነበረ እንትኑ ምንድነው verb እዚህ ጋር ያየነው be ነው be በፓስ ጊዜ ምንድነው was እና where ይሆናል እንደ እንትኑ እንደ ሳብጀክቱ ማለት ነው I ከሆነ was ነው they ከሆነ where ነው ያው ታውቁታላችሁ you ከሆነ where ነው he ከሆነ was ነው ከዛ past participle ምንድነው የbe been okay ምን አየን እዚህ ጋር የቢን past participle የቢ been ነው so እዚህ ጋር ምን አለች ልጅቷ ምን አለ እሱ I would have been you see I would have been there but you didn't call me ስላልጠራሽኝ አልመጣውም ግን ፈቃደኝነት አለው past willingness you see what I mean past willingness ፈቃደኝነት አለው ሁሌ would have ከሆነ ፈቃደኝነትን የሚገልጽ ነው should have ሲሆን ደግሞ past የሆነ advice ነው ወይም ደግሞ regret ጸጸትን የሚገልጽ ነው ጸጸትን ስትገልጹ እንደዛ ታደርጋላችሁ I should have done that I should have studied hard I should have saved money I should have gone there I should have did there those ምናምን አላረኩም ወይ ደግሞ አላረገችም regret ጸጸት አለው could ደግሞ possibility ነው ሚቻል ያላረኩት ግን እችል የነበረው
ሶ ከዛ couldn't have ሲሆን ደግሞ ስድስተኛው አምስት እና ስድስተኞቹ ራሳቸው ይሆኑና ደግሞ ኔጌቲቭ ሲሆኑ ለምሳሌ I couldn't have ምናምን ብለን ራሱን ኔጌቲቭ ማድረግ ነው I couldn't have አልችልም ነበር I couldn't have ምናምን እንደዚህ ነው ወይ ደግሞ I shouldn't have done that ማድረግ አልነበረብኝም ግን አድርጌያለሁ you see ይቀየራል ደግሞ ኔጌቲቭ ሲሆን ፖዚቲቭ ሲሆን ምንድነው ማድረግ ነበረብኝ አላረኩትም ነው ኔጌቲቭ ሲሆን ደግሞ ማድረግ አልነበረብኝም ግን አድርጌያለሁ የተደረገውን ግን አልነበረብኝም በምሳሌ ስለምንመጣ ችግር የለውም ብዙ ምሳሌዎች ስላሉ ኦኬ I shouldn't have come to you ወዳንተ መምጣት አልነበረብኝም I shouldn't have made that mistake ይሄንን ስህተት ማድረግ አልነበረብኝም ግን ተደርጓል ሐላፊ ነው wouldn't have ደግሞ ምንድነው ኔጌቲቭ willingness I wouldn't have gone there if I knew ምናምን ኔጌቲቭ የሆነ ፈቃደኝነትን የሚገልጽ ኔጌቲቭ የሆነ ያለው I wouldn't have እንደዛ ቢሆን ኖሮ አላረግም ነበር ፖዚቲቭ ምንድነው አረግ ነበር ነው ፈቃደኝነት ይሄኛው ደግሞ ኔጌቲቭ አላረግም ነበር ሶ አሁን I think እነኝን በደንብ ተረድቷቸዋል ከዚህ በላይ ልገልጸው በእውነት አልችልም ለራሱ በጣም ጥሩ እየተሰማኝ ነው ስገልጽ ያለሁት እዚህ ጋር በደንብ ማዳል ቨርቦቹ በደንብ ተገልጿል እዚህ ጋር could is one of the models in the past that indicates possibility or polite requests could you ምናምን polite requests should have ደግሞ ከሆነ should have mean something would have been a great decision or action however you didn't do it ጥሩ የሚሆን የነበረው regret አለው you know ግን አላረከው would have is to discuss something you wanted to do but you didn't you know ማድረግ የምትችል የነበረው ግን ያልተደረገ because ምንድነው ለምሳሌ ምሳሌው ለዚህ ጋር ነው ስላልጠራ እሺ አሁን ነገር በምሳሌ ይገባል እንደሚባል ኤክሰርሳይዝ እንስራና እንየው right ኤክሰርሳይዝ ከኔጋ ፕሊዝ አብራችሁ ስሩ በጣም ኢምፖርታንት ነው በጣም አሁን ይሄን ቪዲዮ ስታዩ አቁሙትና ኤክሰርሳይዝ ስሩ ከኔጋ አብረን እንሰራለን ኦኬ እሺ could have should have would have እና እንዳትረሱት ከዛ በኋላ እንትን ይቀጥላል past participle እሺ ግን እዚህ ላይ ያለ ስለዚህ ችግር የለውም ይወላችሁ make the correct past model form use could have would have should have plus past participle እሺ past participle እየተጠቀማችሁ እሺ አሁን እዚህ ጋር ቨርቡን ይውት የባይ ቨርቡ ምንድነው ባይ ነው I dash buy bread but I didn't know we needed it እሺ past possibility ነው የምንጠቀመው ለአንደኛው past possibility ምንድነው ብያችኋለሁ ማድረግ የምንችለው ያላረግነው ነገር right okay ዳቦ መግዛት እችል ነበር ግን አላወኩም ያስፈልገን እንደነበረ I dash bread but I didn't know we needed it እንደሚያስፈልገን እንደነበረ አላወኩም እንጂ መግዛት እችል ነበር past possibility ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው ትዝ ካላችሁ past possibility 1 2 3 could ነው ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው I could have እንትን አረኩት I could have የባይ ምንድነው ብያለሁ ቅድም bought right I could have bought bread you know I could have bought ምክንያቱም የባይ bought ስለሆነ past participle I could have you know I could have bought bread but I didn't know we needed it አላወኩም እንደሚያስፈልገን ስለዚህ past possibility ሲሆን could ነው ብያለሁ ስለዚህ I could have bought ይሆናል ማለት ነው ሁለተኛው we dash so many people to our party I'm worried that we won't have enough room for everyone እሺ past negative advice እና regret ነው ይሄ እንትኑ ምንድነው verb ምንድነው invite okay verb ምንድነው invite okay የinvite past participle ምንድነው ልታውቁት ይገባልነት ለመናገር ወይም ደግሞ ልንገራችሁ invite invited ነው regular verb አይቀየርም ማለት ነው so many people to our party ላይ ብዙ ሰዎች ኔጌቲቭ ነው past negative advice ወይ ደግሞ regret መጥራት አልነበረብንም ነው ኔጌቲቭ ስለሆነ ለምን I'm worried that we won't have enough room for everyone ለሁሉም የሚበቃ ቤት ያለን አይመስለኝም room ክፍል ያለን አይመስለኝም ስለዚህ ምንድነው መጥራት አልነበረብንም ምንድነው regret ነው ጸጸት ነው ስለዚህ ምንድነው regret ከሆነ ትዝካላችሁ
should ነው የምንጠቀመው should have ነው የምንጠቀመው ግን አሁን ኔጌቲቭ ሲሆን ምን ይሆናል shouldn't ይሆናል ማለት ነው you know should የነበረው ኔጌቲቭ ሲሆን shouldn't have invite ደግሞ ምንድነው past participle invited you see so